بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа. موعظة النساء, зударшна хьехам цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. ХӀара жайна яздинарг, кечдинарг Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдулмухсин аль-Бадр ву. Тахана вай доьшуш дерг хӀокху жайни тӀера тӀаьххьара дакъа ду. ХӀокху декъан цӀе زينة الإيمان, ийманан хазалла аьлла ю. زينة الإيمان تلكم هي الزينة العظيمة. Баккъала а, ийманан хазалла олуш йолу хазалла, иза чӀогӀа сийлахь хазалла ю иза. والحلية البهية الجميلة. Исбаьхьа а, хаза а хазалла ю иза. التي من وفق للتحلي بها. Нагахь санна муьлххачунна а Дала аьтто бинехь, оцу хазаллица кечвала. والتجمل بها, цуьнца хазвала. والتزين بها, цуьнца куьце ван. Нагахь Дала оцу стеган адамийн аьтто бинехь, яъни оцу ийман хазаллица кечвала АллахӀа адамийн аьтто бинехь, فقد وفق لأعظم الخير. Уггаре доккхачу дикан тӀехь аьтто бина хьуна цунна Дала. وسعد في دنياه وأخراه. Цундела иза ирсе хир ву хьуна шен дуьнен чохь а, эхартахь а. إذ هو الزينة الحقيقية, хӀунда аьлча бакъ йолу хазалла и ма юй, والحلية, хаза куц и ма дуй, التي لا نظير لها ولا مثيل, цунах терниг кхиниг да доцуш, цунах тера кхиниг да доцуш хаза куц и ма дуй. ومن عري عن هذه الزينة, нагахь муьлхха а цхьаьнгахь и хазалла яцахь, فإنه فاقد للجمال, и адам хазаллех даьлла ду хьуна. وإن كان متحليا بأبهى الحلل, цо шена тӀеоьхкина уггаре хаза деши дети делахь, цо шена тӀеоьхкина уггаре хаза деши дети делахь, وأحسن الثياب, цо тӀеюьйхина уггаре хазачу куьцехь духарш дацара, уьш делахь а, нагахь цуьнгахь ийманан хазалла яцахь, и адам ийманех даьлла ду шуна. ولما ذكر الله سبحانه وتعالى في سورة الأعراف. Сийлахь везачу АллахӀа Ал-АӀраф цӀе йолу сурат чохь хьахийра نعمة اللباس, ша духарца делла долу ниӀмат. Духар даийтина, духар кхоьллина, адамна делла долу ниӀмат хьахийра цо. وإنزاله للناس, иштта ша нахана духар доссийна хилар хьахийра цо. ХӀунда? ليكون لهم زينة وسترا وجمالا. Нахана цунах хазалла хилийтархьама а, нах цуьнца дӀахьулбалийтархьама а, дӀакъовлабалийтархьама а, цуьнца нах кечбалийтархьама а. قال عز وجل في ذلكم السياق الكريم. Ша нахана духарш делла хилар къамел дечу хенахь, оцу юккъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: ولباس التقوى ذلك خير. Амма Делах кхераран духар дуй, иза уггар гӀолехь дерг ду шуна аьлла цо. Делах кхерар духар дац, иза уггар гӀолехь дерг ду. Яъни, ша нахана духар доссийна хилар, духар делла ша къинхетам бина хилар, духар делла ша нахана ниӀмат делла хилар, цуьнца нах кечбалийта, дӀахьулбалийта, и дерриг къамел ша дечу хенахь, оцу юккъехь аьлла цо, уггаре дика духар, яъни, Делах кхерар духар ду, уггар дика ду шуна. إذ إن لباس التقوى, хӀунда аьлча Делах кхераран духар дуй, وحلية الإيمان, ийманан хазалла юй, هو الحلية الحقيقية, и ю бакъ йолу хазалла. والزينة التامة الكاملة, и ю юьззина йолу, кхоччуш йолу хазалла. التي من فقدها, нагахь санна муьлхха а цхьаъ оцу хазаллех валахь, оцу ийман хазаллех цхьаъ великх, فقد الخير والفضيلة. Иза диканах ваьлла ву хьуна, иза комаьршонах ваьлла ву хьуна, иза бакъахьараллех ваьлла ву хьуна, وفقد الحسن والجمال, хазачу куьцах, хазаллех ваьлла ву хьуна. فأي جمال يتصور بدون إيمان؟ Ткъа хӀун хазалла хир ю ийман ца хилча? Ийман доцчохь хӀун хазалла хир ю? وأي حلاوة وحسن تتصور بدون تقوى الرحمن سبحانه وتعالى؟ Муьлха хазалла, муьлха марзо хир ю къинхетаме волу АллахӀ вуй, цунах кхерар ца хилча? АллахӀах кхерар ца хилча, хӀун хазалла хир ю? نعم، قد تكون هناك مظاهر زائفة. Бакъ ду. Бакъ доцу сурташ хила-м хир ду нехан, фальшивый сурташ хила-м хир ду, тӀехула хьагуш. وأمور يفتن بها الناس. Цуьнгахула нах Ӏехалуш долу куцаш хила-м хир ду. ويظنون أنهم بها على أكمل زينة. Нахана мотта а моьттуш. И бакъахьа доцуш долу суьрташ шайгахь хилчхьана, куцаш шайгахь хилчхьана, шаьш баккъалла кхоччуш хазалле тӀехь бу. وأحسن حلية, шаьш гуттар а чӀогӀа кечбелла бу. Мотта а моьттуш, и сурташ хила-м хир ду. إلا أنهم بفقدهم لزينة الإيمان. Амма нагахь санна уьш ийман хазаллех бевлла белахь, وحلاوة الإيمان, ийман марзонах уьш бевлла белахь, يكونون فاقدين للزينة الحقيقية. Уьш бакъ йолчу хазаллех бевлла нах бу хьуна. والجمال الحقيقي, бакъ долу хаза куц дуй, цунах бевлла нах бу хьуна уьш. ТӀехула дуьйна цхьа нах арабовлу, еза хӀумаш юхий, дукха хӀума доккхуш йолу хӀумаш юхий, дешеш ухкий, детеш ухкий. Цуьнгахула нах дила беш, цуьнгахула нах Ӏеха беш. И ма яц бакъ йолуш йолу хазалла. Иза фитан ду. Иза фальшивый хазалла ю иза. Бакъ йолу хазалла хӀунда нах Делан некъа тилош хилча хӀун хазалла ю иза? Бакъ йолу хазалла, иза ийманан хазалла ю. Нагахь ийманан хазалла адамега дӀаяьллехь, Цо мел дукха хаза хӀумаш тӀейогӀуш, цо мел чӀогӀа куц долуш хӀумаш тӀейогӀуш, бакъ йолуш хазаллех даьлла адам ду и адам. ولقد امتن الله سبحانه على أهل الإيمان. Сийлахь везачу АллахӀа ийман охӀланна дика дина. Ийман охӀланна АллахӀа дина дика ду. И хӀун ду? بأن أكرمهم بهذه الزينة. Цо царна и хазалла елла-кх, ийман хазалла елла-кх цо царна. وجملهم بهذه الحلية. Оцу хаза куццани хаза бина-кх уьш АллахӀа. وأشبعوا لمخالطة الإيمان قلوبهم. Цундела уьш дӀахӀиттина-кх и ийман шайн дагах церан кхетта долу дела, и ийман церан дагах кхетта долу дела. ولتذوقهم طعمه وحلاوته. Шайна оцу ийманан чам, марзо царна кхетта дела. ولمعرفتهم بقدره ومكانته. Оцу ийманан сийлалла а, оцу ийманан лакхалла а шайна йовзийна дела, дӀахӀиттина-кх уьш, يحسون بمكانة هذه الزينة. Оцу хазаллин лакхе яц цунах кхеташ, цунах и хаалуш дӀахӀиттина уьш. ويجدون ذلك في قلوبهم. Оцу хазаллин марзо, чам карабо царна шайн дегнаш чохь, хаало царна шайн дегнаш чохь. Ажал, قال الله تعالى في سورة الحجرات. Аль-Хьужурат цу сурат чохь сийлахь везачу АллахӀа боху: ولكن الله حبب إليكم الإيمان. АллахӀа дезийтина-кх шуна и ийман. АллахӀа и ийман дезар делла шуна. وزينه في قلوبكم, гой шуна, и ийман цо шун дегнаш чохь хаза дина. Адамийн дегнаш чохь хаза деш ду и ийман. وكره إليكم, АллахӀа шуна ца дезар делла, الفسوق, керстаналла а, والفسوق, хьарамло а, والعصيان, Ӏесалла а. أولئك هم الراشدون, уьш бу шуна нийса новкъа дӀабоьлхуш берш. Яъни, шайн дегнаш царна ийман дезна берш, шайн дегнаш чохь ийман хаза делларш бацара, шайн дегнаш чохь и ийманан хаза сурт дӀахӀоьттинарш бац, уьш бу нийса новкъа дӀабоьлхуш берш. فضلا من الله ونعمة. Иза АллахӀа царех йина комаьршо ю, иза АллахӀа царех бина къинхетам бу. И хилла АллахӀа царех комаьршо яр, цо шен ниӀмат царна далар бахьана долуш. والله عليم حكيم. АллахӀ хууш ву, хьикмате ву. والشاهد قول الله عز وجل. Оцу аятера вай юьхьар лоцучул меттиг ю хӀокху вай дарсехь, и муьлха ю хьуна аьлча, وزينه бохуш долу дош ду. АллахӀа и хаза дина. Яъни хаза динарг хӀун ду? الإيمان, ийман ду. АллахӀа ша ийман хаза дина боху. Мичахь хаза дина цо? في قلوبكم, шун дегнаш чохь хаза дина. فأصبح قلب المؤمن. Цундела бусулба стеган дог дӀахӀоьттина, الذي من الله عليه, АллахӀа шеха шена дика дина волу, بذوق هذه الحلاوة, и марзонийн чам кхетийтарца. Оцу ийман марзонийн чам кхетийтарца АллахӀа шена дика дина волу. وشهود هذا الطعم, и чам шена хаабелла волу. والهناء بهذه اللذة, оцу марзонна реза хилла волу. Яъни, оцу марзонийн, оцу ийман марзонийн чам кхетта волу муъмин стаг вац, цуьнан дог дӀахӀутту, يجد هذه الزينة في قلبه, шен даг чохь оцу ийман хазалла яц, и хаалуш дӀахӀутту цуьнан. ويحس أن هذه الزينة, цунна хаалуш хуьлу и хазалла, التي من الله سبحانه عليه بها, АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен къинхетам бина шена елла йолу, وأكرمه, АллахӀа шех комаьршо йина шена елла йолу и хазалла, بأن جعله من أهلها, яъни, АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен къинхетамца, шен комаьршонца ша цуьнан охӀлунах вина шена елла йолу и хазалла яцара, هي زينة الحقيقة, и бакъ йолу хазалла юй хаьа муъмин стагана. والجمال الحقيقي, иза бакъ долу хаза куц дуй хаьа цунна. Мегар дуй? فلا يغتر بالمظاهر الظاهرة. ТӀаккха харц долу тӀехулара куцаш дац, царех Ӏеха ца ло иштта волу бусулба. التي تكون لأناس معوقا وصارفا عن تحقيق الإيمان. ТӀехула долу фальшивый куцаш дацара, царех Ӏеха ца ло иза. Дуккха нах шайн ийман цӀандарах боха бина цаьргахь лаьтташ долу. وتتميمه وتكميله. Нах буй уьш шайн ийман дузарах, шайн ийман кхочушдина дӀахӀотторах юха а тоьхна, дӀа а хьовзийна лаьтташ йолу фальшивый хазаллаш юй нахе, царех Ӏеха ца ло иза. بل لقد آل الأمر ببعض الناس إلى أن أصبحوا في البحث عن الزينة الموهومة. ТӀаккха цхьаболчу нехан хьал мича даьлла хьуна аьлча, шайна хеташ йолу хазалла яц, и талла буьйлабелла, и леха буьйлабелла цхьаболу нах, يخالفون شرع الله, АллахӀан шарӀ дацара, цунна дуьхьал а догӀуш долу. ويعصون رسوله صلى الله عليه وسلم, цуьнан элчанна Ӏеса а хуьлуш. ويخالفون الفطرة السليمة, лар тӀехь болу нийса болу кхетам бац, цунна дуьхьал догӀуш долу, التي خلقهم الله سبحانه وتعالى عليها, АллахӀа ша адамаш кхуллучу хенахь царна чу биллина. Яъни и бохург хӀун ду хьуна аьлча, хьал мича даьлла аьлча, цхьаболу нах хазалла леха болабелла, шайна моьттуш йолу хазалла ю цара лоьхуш йолу хазалла яц иза, иза АллахӀа бохучун дуьхьал йоллушехь, Делан элчанна Ӏеса хилар юкъадогӀуш доллушехь, АллахӀа адамаш кхуллучу хенахь чу биллина болу лар тӀехь болу кхетам бац, оцунна цара и догӀуш латташехь. وهم في توهمهم الخاطئ. Оцу шайн гӀалат болчу кхетамца يظنون أنهم بذلك, царна моьтту, и шайна хеташ йолу хазалла шаьш лехча, يحققون الزينة, шаьш шайгахь цӀанъеш ерг, шайгахь гулъеш ерг, шаьш шайгахь дӀахӀоттош ерг бакъ йолу хазалла яц, и ю моьтту царна. والحلية لأنفسهم, шаьш хазачу куьце балош бу моьтту царна. وأنهم يكتسون بذلك حسنا وجمالا. И шайна хеташ йолу хазалла, АллахӀ бохучун, элчано бохучун дуьхьал йолу. И хазалла шаьш лехча, и хазалла шаьш шайна тӀеюьйгӀича, шайн баккъал хаза куц а, хазалла хуьлуш ю моьттуш бу уьш. وهيهات ثم هيهات. Ма бакъ дацара, ма бакъ дацара. أن يكتسب الجمال. Адаман хазалла хир ю, адамегахь хаза куц хир ду боху, ма гена хӀума дара, بعصيان الرحمن, къинхетамечу АллахӀан Ӏеса хуьлуш. АллахӀан Ӏеса хуьлуш хаза куц хир дац. وأن تنال الحلية. Адам дуй иза, исбаьхьалли, хазалли кхочур дац хьуна, بمخالفة الرسول الكريم, сийлахь волу элча ву, цунна Ӏеса хуьлуш, عليه الصلاة والسلام. وواقع هؤلاء أنهم يعيشون أوهاما زائفة. Иштта болу нах, ахь ма-дарра аьлча, харц хетарш чохь бехаш бу уьш, харц моттарш чохь бехаш бу уьш. وظنونا فاسدة, церан моттарш телхина ду. وتحولات في الفطر القويمة. ЛартӀехь болу кхетамаш буй, царна тӀера дӀабевлла бу уьш. والعقول المستقيمة, нийса долу хьекъалш дуй, цу тӀера боьхна бу и нах. Муха ю хуьлу хазалла АллахӀан Ӏеса а хуьлуш, цуьнан элчан Ӏеса а хуьлуш, Дала чубиллина болу нийса болу кхетам бац, цуьнца йогӀуш йоцуш йолу. والعاقل يبني حليته وزينته. Хьекъал долчо шен куц а, шен хазалла а, في ضوء ما حد له في شرع الله المطهر. Ютту, югӀу АллахӀан цӀена хилла долу шарӀ дуй, оцу шарӀахьа билгалдинчунна тӀейоьгӀна лелайо. Яъни хьекъал долчо шен хазалла, шен куц-кеп АллахӀан цӀена хилла долу шарӀехь билгалдинчунна тӀедугӀий леладо, оцу тӀедугӀуш, оцу тӀедоьгӀна леладо цо. وسنة نبيه الكريم, цуьнан сийлахь волу пайхамаран суннат дуй, оцунна тӀедоьгӀна лелайо цо хазалла, хазаллин куц, صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. АллахӀан салават а, салам, беркаташ хуьлийла цунна. وفي الدعاء المأثور عن نبينا عليه الصلاة والسلام. Вай пайхамарегара хьадеана долчу доӀанехь дийцина ду-кх, وهو في السنن الكبرى للنسائي وغيره. Ша и хьадис имам Насаи вуй, цуьнан ас-Сунанул Кубра цӀе йолу жайни чохь ду, иштта кхин болу Ӏелимийн хьадис жайнашкахь ду. بسند ثابت, и хьадис шен бух болуш зӀе йолуш ю. ЗӀе йолуш ду. من حديث عمار بن ياسر. Ша и хьадис Ӏаммар бин Ясир вуй, цо дийцина ду. وهو من جملة أدعية الصلاة. Оцу хьадисехь дуьйцуш дерг ламазехь деш долу доӀанашах цхьа доӀа ду шуна. يقول عليه الصلاة والسلام, оцу доӀанехь вай пайхамар боху: اللهم زينا بزينة الإيمان. Я АллахӀ, тхо хаза де ахь ийманан хазаллица. Ма чӀогӀа дешнаш ду уьш, дуй? Я АллахӀ, тхо хаза де ахь ийманан хазаллица. واجعلنا هداة مهتدين. Я АллахӀ, нисделла а долуш, кхинаш нисбечарех де ахь тхо. فيسأل عليه الصلاة والسلام ربه. Пайхамара шен Деле доьхуш хилла-кх هذا السؤال العظيم, и доккха хӀума, والمطلب الجليل, и сийлахь долу хӀума, والمقصد النبيل, и лераме долу хӀума доьхуш хилла-кх цо. وهو, хӀун ду? اللهم زينا, аьлла вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, я АллахӀ, тхо хаза де ахь, بزينة الإيمان, ийманан хазаллица. واجعلنا هداة مهتدين, тхо нисбечарех а, кхинаш нисбечарех а де ахь. فيسأل عليه الصلاة والسلام ربه. Пайхамара шен Деле дехна هذا السؤال العظيم, яра доккха дехар, والمطلب الجليل, яра сийлахь долу дехар, والمقصد النبيل, яра исбаьхьа долу Ӏалашо ехна цо. وهو, цо дехнарг хӀун дара? التزين, ша хазвар ду-кх, بزينة الإيمان, ийманан хазаллица. والتجمل بجمال التقوى, шена Делах кхерар хаза куц далар ду-кх цо дехнарг. ولباس التقوى ذلك خير. ХӀунда аьлча Делах кхерар духар уггар диканиг ду. وهذا التزين والتجمل, ткъа оцу кепара кечвалар дуй, بحلية الإيمان, ийманан хаза куццан, وزينته, оцу ийманан хазаллицан кечвалар, يتطلب من العبد الموفق. Цо тӀедожош хьуна шен аьтто безаш волу лай вуй, цунна. ХӀинца оцу кепара хьо кечвала гӀерташ валахь, бах цо. Оцу кепара хьо хазачу куьце вагӀаш, яъни ийманан хазаллица хьо кечвала гӀерташ велахь, лайнан тӀехь ду хьуна مجاهدة للنفس, шен дегӀана, шен сина а дуьхьал къахьегар. واستعانة بالله عز وجل, АллахӀе шена гӀо доьхуш хила а веза хьуна, ийман хазаллица кечваларна тӀехь. كما قال عليه الصلاة والسلام, вай пайхамар ма-аллара шен къамелехь: احرص على ما ينفعك, сутара хила хьайна пайде долчу хӀуманна тӀехь. احرص бохург ду хьуна, тӀегӀерташ хила цунна, тӀекхача гӀерташ хила цунна, къар ца луш хила и даккха гӀерташ. واستعن بالله, АллахӀера гӀо а деха оцу юкъехула. فيجاهد نفسه, цундела ийман хазаллица кечвала лууш волчо къахьега дезаш ду, على التحقق بحقائق الإيمان, ийманан маьӀнаш ду уьш шен даг чохь цӀандеш, وشرائع الإسلام, исламан ахкамаш шегахь леладеш, ساعيا في تكميل نفسه بذلك, къахьега дезаш ву иза, оцу дерриге оцу дикаллашца шен хьал дуза гӀерташ, وتتميم جماله الظاهر والباطن, къахьега дезаш ву шен тӀехулара а, даг чуьра а хазалла яцара и кхочушъян гӀерташ, и муха хир ду? بتحقيق ذلك, и хир ду, нагахь санна цо ийман маьӀнаш шегахь цӀандахь, исламан ахкамаш и лелош хилахь. وهو في كل ذلك يطلب من الله مده وعونه. И берриге некъ ша бечу хенахь, и къа ша хьоьгучу хенахь, даимна АллахӀера шена гӀо дар доьхуш хила езаш ву, шена эс тӀехь накъосталла дар доьхуш хила езаш ву иза. وزينة الإيمان هي زينة. Баккъала и ийманан хазалла ю, иза хазалла ю хьуна, تتناول ظاهر العبد وباطنه. Адамийн тӀехула, чухула юкъа йогӀуш. Ийман хазалла аьлча, оцу юкъе догӀуш, адамийн тӀехулара хазалла а ю, тӀехулара куц ду, дагчуьра куц ду шуна. فهي زينة للقلب. И ийман юй, ийман дуй, иза деган хазалла ю иза. И деган хазалла маца хуьлуш ю? بحقائق الإيمان. Нагахь цо шен даг чохь оцу ийманан маьӀнаш цӀандинехь, цуьнан даган хазалла хуьлу цунах. وأصول الدين, шен даг чохь цо динан баххаш дуй, уьш дӀахӀиттийнехь, цуьнан даган хазалла хуьлу. وأعظم ذلك. Шен даг чохь цо уггаре хьалха цӀандина дӀахӀитто дезаш долу, уггаре даккхийнаш أصول الإيمان, ийман баххаш ду. التي يقوم عليها دين الله, хӀунда аьлча АллахӀан дерриге дин оцу ийман баххаш тӀехь лаьтташ ма дуй. وتقوم عليها هذه الزينة. И хазалла а ю оцу ийман баххаш тӀехь лаьтташ. И ийман баххаш ахь хьайгахь кхочушдарре хьаьжжина, хьан даган ийманан хазалла хир ю. Дика ду тӀаккха. И коьрта баххаш дуй, уьш муьлхаш ду? أن تؤمن بالله, ахь ийман диллар ду иза АллахӀе а, وملائكته, цуьнан маликашка а, وكتبه, цуьнан жайнашка а, ورسله, цуьнан элчанашка а, واليوم الآخر, эхарт дийне, وتؤمن بالقدر, иштта хьо Делан къадарах тешар ду, خيره وشره, оцу къадарах дика долчух, иштта вон долчух. وهي أصول وأسس. И вай дагардинарш а баххаш ду шуна. Баххаш ду уьш, يقوم عليها هذا الجمال العظيم, и йоккха хазалла шена тӀехь лаьтташ долу. والزينة العظيمة, и сийлахь йолу хазалла шена тӀехь лаьтташ долу баххаш ду уьш. زينة الإيمان, вуьшта аьлча, ийман хазалла ю шена тӀехь лаьтташ долу баххаш ду и ийман баххаш. قال الله تعالى, юха сийлахь везачу АллахӀа и ийман хазалла шена тӀехь лаьтташ долу ийман баххаш лаьцна уьш дуьйцуш боху. ليس البر, дикалла яц шуна, أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Аша шайн яххьаш малхбалехьа, малхбузехьа дӀахьийзаяр, ерзаяр. Аша шайн яххьаш малхбалехьа ерзаяр, малхбузехьа ерзаяр яц шуна дикалла. ولكن البر. Ткъа дика ву-кх. Мила ву диканиг? Дика деш ву-кх мила ву? من آمن, ийман диллинарг ву, بالله, АллахӀе а, واليوم الآخر, эхарт дийне а, والملائكة, маликашка а, والكتاب, жайнашка а, والنبيين, пайхамаршка а. وقال الله تعالى, иштта сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла, и ийман хазалла шена тӀехь лаьтташ долу баххаш дуьйцуш. آمن الرسول, элчано ийман диллина, بما أنزل إليه من ربه, шен Дала шега доссийначунна. والمؤمنون, иштта муъмин наха диллина ийман АллахӀа доссийначунна. كل آمن, цара массара а ийман диллина, بالله, АллахӀе, وملائكته, цуьнан маликашка, وكتبه, цуьнан жайнашка, ورسله, цуьнан элчанашка. Цара олу: لا نفرق بين أحد من رسله, оха къестамаш ца бо цуьнан элчанашна юккъехь. وقالوا, цара олу: سمعنا وأطعنا, тхо ладугӀуш ду, тхо муьтӀахь ду, олу цара. غفرانك ربنا, я АллахӀ, доьху хьоьга гечдар, وإليك المصير, хьоьга дерза дезаш ду-кх тхо. وقال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла, и хазалла шена тӀехь лаьтташ долу ийман баххаш дуьйцуш. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, آمنوا, теша, بالله, АллахӀах а, теша АллахӀах а, ورسوله, цуьнан элчанех а, والكتاب الذي نزل على رسوله, цо шен элчане доссийна долу жайнех а, والكتاب الذي أنزل من قبل, цо хьалха диссийна хилла долу жайнашха а теша. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر, ткъа АллахӀца а, цуьнан маликашца а, цуьнан жайнашца а, цуьнан элчанашца а, эхарт денца а керстаналла динарг вуй, فقد ضل ضلالا بعيدا, иза дукха генаваьлла тилар чу вахана ву, генна тилар чу вахана стаг ву. فهذه أسس. Оцу аяташкахь бийцинарш баххаш бу шуна, вежарий. يبنى عليها هذا الجمال العظيم. И йоккха хазалла яцара оцу баххашна тӀе йоьхна ю. وتقوم عليها شجرة الإيمان. Оцу баххаш тӀехь лаьтташ ду шуна ийманан дитт. Ийманан дитт Къуръан чу хьахийна ду-кх иза, хьадоьллур ду хӀокхо вайн. التي لا أزين منها ولا وأحسن. Шела хазниг кхидӀа а доцуш, шела куьцехь дерг кхидӀа а доцуш долу ийманан дитт оцу тӀе доьхна ду. فقيامها على أصل ثابت. ТӀаккха и ийман дитт дуй, и чӀогӀачу буххана тӀе доьхна ду иза. ومنه تتفرع الفروع الجميلة البهية الحسنة. Оцу диттера дӀасадоьлхуш ду хаза а долу, лепаш а долу, исбаьхьа а долу генаш дац уьш. فروع الإيمان вуьшта аьлча, оцу тӀера дӀасадоьлхуш долу генаш бохучун маьӀна ийманан генаш ду шуна уьш. وهي أنواع الطاعات. Оцу ийманан генаш бохучун маьӀна уьш тайп-тайпана Ӏибадаташ бохург ду. وصنوف القربات, бес-бесара йолу Ӏамалш бохург ду шуна, التي يتقرب بها المسلم لربه جل وعلا. Бусалба стага шен Далла герга ваха еш йолу. Мегаш дуй? Яъни, и чӀогӀа сецна болу бух бацара, иза оцу бусалба стеган даг чохь долу ийман ду. И ийман цу даг чохь дитт ду иза. Юха оцу диттера дӀасадоьлхуш долу и генаш, уьш цо деш долу Ӏибадаташ ду. Дика ду тӀаккха. И ийман бух, и дитт долуш ду, оцу тӀера дӀасадоьлхуш долу генаш долуш ду, кхин тӀеоьшуш дерг хӀун ду? ТӀаккха оцу иймано стом бала ма беза, оцу ийманан дитте стом бац, и дӀаболабала а ма беза. ثم بعد ذلك, цул тӀаьхьа, تأتي الثمار الجميلة الحسنة البهية, хаза а долуш долу, исбаьхьа а долуш долу, тайна а долуш долу стоьмаш дац, уьш хьадала доладо оцу дитто. التي يجنيها المؤمن, бусулба стаг тӀаккха оцу шен диттера и стоьмаш хьалаехьадо. Яъни цуьнан даг чохь долу ийман, иза дитт ду, оцу ийман тӀера дӀасадолуш долу генаш цо еш йолу Ӏамалш ю. ТӀаккха цунна хуьлуш болу стоьмаш цо еш йолу Ӏамалех, Ӏибадатех цунна болуш болу пайда бу дуьненахь, эхартахь. Дала Къуръан чу аьлла: تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Цуьнан даг чу хьалакхиъна долу ийман дитт дуй, цо массо а хенашкахь стоьмаш хьало цо. Стоьмаш хьало цо. فلا يزال المؤمن يجني من ثمار هذه الشجرة الجميلة البهية. ТӀаккха муъмин стаг вуй, цо даимна и исбаьхьа хаза а долу дитт оцу тӀера стоьмаш хьалаехьадо. Хьалаехьадо цо и стоьмаш في كل وقت وحين. Массо а заман чохь, массо а хенахь, في دنياه وأخراه, дуьнен чохь, эхартахь. Цо хьалаехьош долу стоьмаш хӀун ду оцу тӀера, вежарий? من سعادة, ирс ду. Цо шен даг чохь ийман чӀагӀдина. Юха оцу ийманан генаш дӀасадахана луьйш даьлча, оцу ийманан тӀе а доьхна Ӏамалш йина цо, юха оцу йина йолу Ӏамалш цунна ирс делла. وراحة قلب, цу тӀера хьадогӀуш долу и стоьмаш, деган паргӀато ю оцу лайнан хуьлуш йолу. وقرة عين, самукъа ду. وهناة نفس, цунна хуьлуш долу син ирс ду. وسعة رزق, рицкъ шорта совдалар ду. وذهاب هم, цуьнан гӀайгӀа дӀаялар ду. وزوال غم, цуьнгара сингаттам дӀабалар ду. Вай, уьш ду цунна хуьлуш долу стоьмаш. Ийман цуьнан даг чохь долу и дитт ду, ийман тӀера дӀасадахана долу генаш, цо еш йолу Ӏамалш, Ӏибадаташ ду. ТӀаккха оцу Ӏамалех, Ӏибадатех цунна хьаболуш болу стом, гӀайгӀа дӀайолу цунна, сингаттам дӀаболу цунна, ирс тӀедогӀу цунна, деган паргӀато хуьлу цунна, самукъа хуьлу цунна. Иштта ду и стоьмаш. إلى غير ذلك من الثمار. Иштта доцуш кхин дукха стоьмаш хуьлу цунна في هذه الحياة الدنيا, хӀокху дуьненан дахарехь. وثواب الآخرة خير وأبقى. Амма эхартахь цунна хир долуш долу совгӀат дац, и кхин а гӀоле, кхин а дика, даим лаьттар долуш хир ду. ثم إن تزين الظاهر وتجمله بزينة الإيمان. Цул тӀаьхьа адам дуй, цо шен тӀехула хазъяр дуй, адамо шен тӀехула хазъяр. Шен тӀехула цо ийман хазаллица кечъяр дуй, муха хуьлуш ду? إنما يكون بلزوم فرائض الدين. Иза хуьлуш ду бусулба дино фарз дина долу, тӀедехкина долу фарзаш дуй, уьш кхочушдарца. وواجبات الإسلام, адамо исламан декхарш, важибаш кхочушдарца хуьлуш ду. والشرائع التي أمر بها العبد. Лайне кхочушде аьлла шарӀо тӀедехкина долу хьукмаш дац, уьш оцу лайно кхочушдарца, фарзаш, важибаш дуй бусулба динан шена тӀедехкина долу. Иза и кхочушдеш велахь, оцу адамийн тӀехула хазъяр, кечъяр дӀахӀуттур ю. وفي مقدمة ذلك مباني الإسلام الخمسة. Оцу адамо ийман хазаллица шен тӀехула кечъян лууш велахь, уггаре хьалха цо кхочушдан дезаш дерг, лардан дезаш дерг исламан пхи бух бу. التي قال عنها النبي عليه الصلاة والسلام في حديث ابن عمر. Ибн Ӏумар дийцинчу хьадисехь, оцу пхеа буххе хьакъехь вай пайхамар аьлла: بني الإسلام على خمس. Ислам дин пхеа бух тӀедоьгӀна ду. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. АллахӀ воцург кхин Дела ца хилар, Мухьаммад цуьнан лай, цуьнан элча хилар тоьшаллина а, وإقام الصلاة, кхоччуш дуьззина ламаз дарна а, وإيتاء الزكاة, закат даккхарна а, وحج البيت, хьаьжцӀен тӀе хьаьж дан вахарна а, وصوم رمضان, Рамадан беттан марханаш дуй, уьш кхабарна а. Мегар дуй? Нагахь санна, муьлхха цхьаъ ийман хазаллица шен куц кечдан гӀерташ велахь, цо исламан баххаш буй, уьш шена тӀехь кхочушдан деза цо. فإن هذه الأعمال المباركة, хӀинца оцу хьадисехь хьахийна йолу и беркате Ӏамалш юй, والطاعات العظيمة, оцу хьадисехь хьахийна долу и сийлахь даккхий Ӏибадаташ дуй, هي في الحقيقة زينة, и хьуна бакъ йолуш йолу хазалла, للمسلم, бусулба стаг вуй цунна. إضافة إلى كونها سبب فلاحه, тӀехула цунна хазалла цунах хилла ца Ӏаш, цуьнан дагана цунах хазалла хилла ца Ӏаш, оцунна тӀе и Ӏамалш, и Ӏибадаташ йича, цунах оцу бусулба стагана бахьана хуьлуш ду, فلاحه, декъала хила, وسعادته, ирсе хила, في دنياه وأخراه, шен дуьненахь, эхартахь. Масала, оцу исламан гӀортошна юкъахь хьахийна ламаз дарх дарий? فالصلاة نور لصاحبها, хӀунда аьлча и ламаз, и ламаз деш волчу стагана нур хир долуш ду. وبهاء وحسن, и ламаз, и ламаз деш волчун лепар, хазалла, къегар хир долуш ду. وكذلك عموم الطاعات, иштта ду хьуна кхидолу АллахӀана деш долу Ӏибадаташ. لا يزال العبد يزداد بها حسنا وبهاء. Лай вуй, и АллахӀана деш долу Ӏибадаташ деш дӀавоьдуш мел ву, и даим сов волуш лаьтташ ву хьуна хазаллехь, исбаьхьаллехь, куьцехь. بخلاف المعرض عن دين الله سبحانه وتعالى. Амма АллахӀан динах дӀавирзинарг вуй, букъ тоьхна. فإن الخطيئة والمعصية والبعد عن الله سبحانه وتعالى. АллахӀах дӀа а вирзина, къинош летош, Ӏесаллаш лелош, АллахӀана муьтӀахь хилар генаваьлла стаг вацара. Цуьнан ظلمة في الوجه, юьхь тӀехь бода хуьлу хьуна цуьнан. Юьхь тӀехь бода хуьлу цуьнан. ووحشة في الصدر, цуьнан даг чохь есал хуьлу хьуна. Цуьнан даг чохь есал хуьлу. وكذلك النكوص عن شرع الله سبحانه وتعالى. Иштта лоруш ду хьуна АллахӀан шарӀан тӀера юхавалар. АллахӀан шарӀан тӀера юхавалар муха хуьлуш ду? Дера хуьлуш ду بممارسة البدع والمحدثات. Кхин юкъадаьхна долу бидӀаташ дац, уьш леладарца. Нагахь санна стаг АллахӀан шарӀ Ӏад дитина, шарӀо хӀун боху ца Ӏаш, шегара кхин юкъадаьхна хӀуманаш лелош, лелаш велахь, يسبب ذلك, и бахьана долуш хӀун хир ду и стагана? كما قال عبد الله بن المبارك رحمه الله, Ӏабдуллах ибн Мубарак вуй, цо ма-аллара: صاحب البدعة, бидӀат лелош волу стаг вацара, على وجهه ظلمة, цуьнан юьхь тӀехь бода хуьлуш бу. Цуьнан юьхь тӀехь бода хуьлуш бу. АллахӀана Ӏеса хилла дӀавоьдуш волу стеган юьхь тӀехь бода хуьлу, иштта бидӀаташ лелош дӀавоьдуш волу стаг вуй, цуьнан юьхь тӀехь бода хуьлу. وإن ادهن في اليوم 30 مرة. Цо дийнахь 30-за детта хьокхуш и шен юьхь, и шен меш мел чӀогӀа цо кечъехь, шаръехь, бода хир боху цуьнан юьхь тӀехь боху. أي أن وضع الدهون على البدن للتجميل والتحسين. Оцо шен тӀе хаза хьожа йогӀуш йолу хӀумаш еттарх а, цо шен тӀе детта хьекхарх, шен дегӀ бен хазвала гӀерташ, кечвала гӀерташ. لا تذهب ظلمة البدعة. Цо дӀа ца йоккху хьуна цуьнан, дӀа ца боккху хьуна цуьнан юьхь тӀера бода. وظلمة المعصية لله من الوجوه. Яххьаш тӀера, сийлахь везачу АллахӀана Ӏеса хилар боданаш тӀехь, уьш дӀадохуш дац, тӀехула тӀехьоьхуш долу деттанаша а, красканаша а. وكذلك من العناية من الجمال العظيم. Иштта, вежарий, чӀогӀа сийлахь йолчу хазаллех ю шуна عناية المسلم, бусулба стага лардар, بآداب الشريعة, шариӀатан оьздангаллаш. Яъни, кхин цхьа хазалла а ю хӀокхо юьйцуш. Кхин а чӀогӀа сийлахь йолуш, йоккха йолчу хазаллех кхин цхьа хазалла а ю шуна. И хӀун ю? عناية المسلم, иза бусулба стага лардар ду, بآداب الشريعة, шариӀатан оьздангаллаш, وأخلاق الإسلام, исламан гӀиллакхаш. فإذا أكرم الله سبحانه وتعالى عبده, нагахь санна сийлахь везачу АллахӀо шен лайнан деллехь, بالتحلي بالآداب الفاضلة, еза оьздангалла яц иза шеца лелаяр. والأخلاق الكاملة, кхоччуш долу гӀиллакхаш дац уьш шеца леладар. والمعاملات الرفيعة, сийлахь йолу юкъаметтигаш яц уьш лелаяр АллахӀо шен лайнан деллехь, فإن كل من يخالطه, оцу стегаца цхьаьна мел хеташ долу адам дац, цунна يحس بهذا الجمال, цуьнгахь йолуш йолу и хазалла хаалуш хир ю хьуна боху цо. ويلمس هذا الحسن, цуьнца цхьаьна мел хеташ долу адаман гуш хир ю хьуна цуьнгара и хазалла. التي يكسو من كان متحليا متجملا متزينا بأخلاق الإسلام الفاضلة. И исламан и хаза хилла долу гӀиллакхаш, и исламан хаза хилла йолу оьздангаллаш яц, уьш шегахь йолуш волчунна тӀеюха дала и хазалла боху. Цуьнан юххе мел ваханчунна гуш. وقد أتى نبينا عليه الصلاة والسلام, вай пайхамар вацара, цо лелийна بالآداب الكاملة, кхачаме йолу оьздангаллаш шеца, والأخلاق الرفيعة الفاضلة, дика а, сийлахь долу гӀиллакхаш, التي تسمو بصاحبها في عالي الدرجات, шеца и хаза гӀиллакхаш лелош верг вацара, цара хьалавоккхуш долу лекхарчу даржашка, ورفيع الرتب, лекхарчу эгӀанашка, муьлхха а шегахь гӀиллакхаш дерг хьалавоккхуш долу гӀиллакхаш ду уьш. إضافة إلى ما أعده الله سبحانه وتعالى لذوي الأخلاق الرفيعة. Оцу дерриге а дийцинчунна тӀе шайгахь и хаза гӀиллакхаш лелийна болу нах бац, царна АллахӀа кечйина من أجر وثواب, йоккха ял ю шуна, боккха мела а бу. حتى إن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن أكثر ما يدخل الناس الجنة فقال. Вай пайхамаре хаьттинчу хенахь, عليه الصلاة والسلام, дукха болу нах ялсамани чу буьгур долу хӀун ду аьлла. Дукха болу нах хӀун бахьанехь ялсамани чу гӀур бу аьлла. Элчано аьлла-кх: تقوى الله وحسن الخلق. Дукха болу нах ялсамани чу буьгун дерг АллахӀах кхерар ду, хаза гӀиллакхаш ду аьлла цо. وقال عليه الصلاة والسلام, Элчано кхечу шен къамелехь аьлла: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. Баккъалла а ша хаза гӀиллакхаш дац, уьш кхин а тӀе дузархьама, хаза гӀиллакхаш кхин а кхочушдархьама ваийтина ву. وقال, Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхечу шен къамелехь аьлла: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة, къематдийнахь шуна юкъера шена уггаре уллехь хин верг, أحاسنكم أخلاقا, шуна юкъера гӀиллакхаш хаза дерш бу шуна. Адамийн гӀиллакх хаза мел хуьлу, Делан Элчанна алсам уллехь хир ву, عليه الصلاة والسلام. والأحاديث في هذا الباب عديدة. Оцу гӀиллакхийн сийлаллин хьадисаш дац, уьш дукха ду. ثم إن مما هو داخل في هذه الزينة. Цул тӀаьхьа оцу вай юьйцучу хазалла яцара, оцунна юкъадогӀуш ду шуна زينة الإيمان, ийман хазалла юй цунна, وجمال هذا الدين, бусулба динан хазалла юй, бусулба динан хазалла, ийман хазалла, оцунна юкъадогӀуш ду шуна بعد العبد عن المنكرات, вочу хӀуманашха лай гена валар, وبعده عن المحرمات, хьарам дина долчу хӀуманашха лай гена валар. فإن الله سبحانه لم يحرم على عباده شيئا. Шуна хаалаш, сийлахь везачу АллахӀа шен лайшна цхьаьллиг цхьа хӀума хьарам дина дац шуна, إلا لما فيه من المضرة عليهم. Оцу хьарам долчу хӀумангахь оцу адамашна зе долу дела бен, في العاجل والآجل. Я дуьнен чохь, я эхартахь. Хьо ойла а еш хьаьжча, АллахӀа хьарам дина долчу хӀуманашка, АллахӀа хьарам дина ца хуьлу и хӀума шен лайшна, цуьнгахь цхьа зе долу дела бен, цхьа бохам болу дела бен шен лайшна. Я дуьненахь бохам, я эхартахь бохам. فالمعصية وإن مالت إليها النفس. Ӏеса хӀума ахь хьалаьцча, адамийн са мел чӀогӀа цунна тӀегӀертахь а, وتطلعت في بعض الأوقات لفعلها, цхьайолчу хенашкахь адамийн са и Ӏеса долу хӀума дан гӀерташ хилахь а, وتشوفت للوقوع فيها. И Ӏеса долу хӀума дацара, и дан лууш цхьайолчу хенашкахь адам хилахь а, هي في الحقيقة هلكة للإنسان, ма-дарра аьлча иза адаман хӀаллакьхилар ду. في دنياه وأخراه, дуьненахь а, эхартахь а. وإذهاب لبهائه وحسنه. Оцу Ӏесалло адамех гена доккхуш ду хазалла. Адам дуй, цуьнгара дӀайоккхуш ю цо цуьнан къагар, цуьнан лепар, цуьнан хазалла, цуьнан исбаьхьалла. وإذا أخطأ في المعصية خطوات, нагахь санна адам дуй, цо шегара тӀаьхье хьалхе и Ӏосалле гӀулч йолийтахь, яъни цо Ӏосалле гӀулч яхахь, كان بكل خطوة يخطوها في المعصية, и Ӏеса хӀума деш цо мел йоккхуш йолу гӀулч юй, يفقد حظا ونصيبا, цуьнгара дӀадер ду цхьацца дакъа дӀадолуш, من زينة الإيمان, ийман дакъошха, وجماله, оцу ийман дуй, цуьнан хазаллех. بحسب ذلك, цо йохуш йолу Ӏосалле гӀулч яц цаьрга хьаьжжина. Адам дацара, цо Ӏеса хӀумаш деш делахь, цо деш долу Ӏеса хӀумашийн дукхалле хьаьжжина, дӀаер ю цуьнгара ийман хазалла. وأختم هذه النصائح والتوجيهات. Аса дерзор ду хӀокху жайни тӀехь вай деш хила долу хьехараш а, вай хӀокху жайни тӀехь деш хила долу весеташ, самонаш дӀаерзор ю вай, بما بدأت به أولا, хӀара жайна дуьххьара дӀадолочу хенахь ай доллинчун тӀехь. وهو خاتمة دعوى أهل الجنة, иза ялсаман охӀлано тӀаьххьара бен болу кхайкхам бу-кх. قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ийман диллина дика Ӏамал йинарш буй, يهديهم ربهم بإيمانهم, цара диллина долу ийман бахьана долуш, цаьргахь долу и ийман бахьана долуш, АллахӀа уьш нисбийр болуш бу хьуна. Уьш нисбийр бу хьуна АллахӀа, уьш кхачор бу хьуна АллахӀа ялсаманенашка. تجري من تحتها الأنهار. Шайна чохь лаххо лелаш татолаш долу. في جنات النعيم, ниӀматечу, зовкхечу ялсаманийн бошмашка. دعواهم فيها, цу чохь церан кхайкхам хир бу хӀокху дешнашца: سبحانك اللهم, тӀех цӀена ву хьо, я АллахӀ. وتحيتهم فيها, оцу чохь церан маршалла хаттар хир ду хӀокху дешнашца: سلام, маршо ю шуна аьлла. وآخر دعواهم, цара оцу чохь тӀаьххьара эр долу дешнаш: أن الحمد لله, хастам бу АллахӀана, رب العالمين, Ӏаламийн Дела волу. وبالله وحده التوفيق, цхьана АллахӀегахь ду-кх тавфикъ далар, гӀо дар а, لا شريك له, шеца накъост воцуш волу. وأسأله سبحانه, сийлахьчу АллахӀе ас доьху, أن يوفق أخواتي المسلمات, сайн бусулба йижаршна гӀо дар, لحسن الانتفاع, хӀокху жайни тӀехь дийцинчух хаза пайда эца. وأن يهدينا أجمعين, ас цуьнга доьху вай дерриге а нисдар, صراطه المستقيم, шен нийсачу новкъа, صراط الذين أنعم الله عليهم, ша шен ниӀмат делла болчеран новкъа нисдар доьху ас цуьнга, من النبيين, пайхамаршийн некъа, والصديقين, сиддикъий, والشهداء, шахӀидий, والصالحين, дикачу нехан, وحسن أولئك رفيقا, уьш мел дика накъостий бу-кх. وحسبنا الله ونعم الوكيل, АллахӀ вайна кхачаме ву, иза уггаре дика дола деш верг ву. والحمد لله رب العالمين, хастам бу АллахӀана, Ӏаламийн Дела волу. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. АллахӀера салават а, шортта а салам хуьлийла вай пайхамар Мухьаммадна, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан дерриге асхьабашна а. Кху тӀехь хӀара жайна чекхдели. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.